Wahala Pro Max, Ekelebe don land o. Jasmine and Mr. Ibu's sons have been allegedly arrested for moving out 300 million from the account meant for Mr. Ibu treatment. Wahala, e no dey finish o. Alright o, my correct people, no be small thing o. Una welcome back to my channel. If today na your first time of joining me here, you're super welcome. You no miss your way o. This is Blessing Media, where una dey get all the amebolistic gist wey una suppose get for inside social media. A lot dey happen for street o. If you no know, you no know. On top of inside this one, my correct people, this one don give me surprise. Anyazo, I dey open eye, dey say, eh, e fit happen like this? E don happen already o, as we hear am. Because this one na allegedly, me I no dey, na information na we get. Na I carry say make I come give una o, say e don dey sup o, e dey happen. As e take happen for inside today, Nollywood actress don carry come give us informatoto say e dey happen o, say Jasmine and Mr. Ibu's sons, they don enter Ekelebe hand today o. Wetin come make dem enter Ekelebe hand today, my correct people? Tori too much. Just carry your popcorn, sit down, grab your mineral if you sabi drink, make you sit down, make you listen, hear wetin dey sup o. Even me wey dey talk, I dey shame on top of their shame. Alright o, fast forward to what is happening. Make I no go carry the tori go backward too much. All of us know say Mr. Ibu no well, in dey hospital all this while, and a lot and a lot don happen. Nigerians, fans, a lot of people don try for Mr. Ibu, wey dem don try contribute their own money to make sure say make that Mr. Ibu get a better health. Unto say we don hear good news say yes, so true true surgeries don carry out o, and e don dey get better. But we believe say dem go carry am comot for outside this country wey be Naija, go obodo oyibo, wey e go give am proper treatment. But on top of inside that one, we come dey hear say many many things dey happen o. We don hear plenty. I don do plenty video for this street. Come comot tell una say, see the one wey we hear, see the one wey we hear. We hear say the wife dey look for money. We also hear another one say Jasmine wan collect money. We hear another one say Jasmine and the son wan japa with the money. Plenty story full. Me, I dey shame because I no fit comot come dey do that video. Me, my own be say to pray for Mr. Ibu, make Mr. Ibu get back to his feet. But e be like say people wey surround am, they no care whether the man dey okay or e no dey okay. That is why I say it's a pity. Alright, so for inside this afternoon, make I no carry una go backward too much. Make I go tell una wetin sup o. Unto say yesterday, we saw one video wey dey circulate for inside social media where Mr. Ibu wife and Uche Maduagwu, wey be Nollywood actor, where im dey interview Mr. Ibu wife o, plenty plenty talk come out o, we hear plenty. According to Uche Maduagwu, e say im go visit Mr. Ibu for hospital, but when e get there, say im cry on behalf of Mr. Ibu. So na there na im wife begin dey tell am plenty plenty story, wetin dey happen, how dem no allow her make she touch money, see money, see the balance, and see the one wey be say e dey. According to Uche Maduagwu, she also tell Uche Maduagwu how much wey be say dem don realize at that point in time, as of 2 weeks ago. Say now, e be like say the money don pass like that. My correct people, this interview, e get part 1, e get part 2, e come get part 3. Me, I no get level, I no get the liver, I no even get the strength to play the video here. Make I just use my mouth analyze the one wey be say I understand allegedly o, my correct people. For inside that interview too, na im we come hear say Jasmine and Mr. Ibu son say they don marry, say they are confirmed and officially married. This one dey come out from Mr. Ibu wife o, na im dey tell Uche Maduagwu say true true they don marry. They are alleged, in fact, they are officially married. Wey be say they wan japa comot for inside the country wey be Naija, go obodo oyibo, go do realization. On top of that matter o, na she come tell us say all of them na im dem dey stay together o. Say Jasmine mama, im own grandchildren, I mean, im own children and im own stepchildren. So all of them dey for the same house, and everybody know say na like that na im be. Say, e say true true, they don marry. Na there e come open mouth tell us say the money wey be say dem contribute, say e no know how the money dey do o, because dem no wan show her. In fact, make I play short clip. I say I be no wan put anyone, but make I just put small, make una hear this one. Make e no be say na me talk. Before we go enter inside this one wey be say Ekelebe enter o, I dey surprised wey I come hear say Ekelebe don enter. E be like say na after that interview, na she carry mind go carry police, come carry these two. Hey, wahala, e no dey finish for inside this life. Make we see this one. The marriage thing is about my stepson and this same girl, Jasmine. So they are legally Wait, they are married? Yeah, they are legally married. Yeah, they did court wedding. and they are telling the whole world that they're using it to travel. And as I'm telling you now, they are traveling in December 7th. All right, oh my correct people, una don hear am o from the horse's mouth. Make e no come be say na we wey be reactors wey dey carry amebo enter social media, na we dey talk am o. Una don hear that one because I hear am. I come do ear like say I no hear am yesterday. I carry something close my ear, but as far as this one don surface, oya make we bring am together so we go know, we go dey know where the whole thing dey carry us dey go. But make e carry us go where we know. Make e no carry us where we no know, because that one na im be my fear. All right, so for inside this afternoon or morning, wetin I go even call am today, na we come hear this news say Mr. Ibu wife wey be Stella Maris, allegedly o, na so I go still put am, don go carry Jasmine and Mr. Ibu son with Ekelebe, Ekelebe wey be police. Say e don go carry them today o. Say wetin happen? Say dem wan carry the money wey be say Mr. Ibu, wey people contribute for Mr. Ibu, say dem wan carry am japa o. E be like say the japa wey we hear yesterday for inside interview, na this money na dem wan use japa. Wahala no dey finish o. So on top of inside this one, na Nollywood actress wey be Doris Ogala, na she come carry this one come drop am for social media, come alert people say make una hear wetin dey happen o. They don pick Mr. Ibu's sons and the Jasmine. No be one son o. When you hear sons, na that means na two sons, one and two, come join together with Jasmine. Say police don carry them, and where dem carry them go? E mention the police station, say na Alagbado police station. Allegedly, na I still dey put am. All right, so my correct correct people, wetin happen? We dey hear say money don plenty o. Money don plenty too much. Sotey na im dem carry 300 million. 300 million no be here o. So people don contribute reach 300 million for Mr. Ibu. Una dey hear tori? Hey, hey, hey. Na im dey say na to carry am japa na im be the main koko. Anyway, me I no go conclude. I go just jejely go read am how this Nollywood actress take post am give us. Make we hear from there. So we go know now how we go take chook mouth for inside this matter, because me sef wey dey here, I dey very, very, very confused. Man wey dey sick still dey hospital bed wey never dey okay. E never come out. The last video wey be say we see, Mr. Ibu never dey okay. Yes, according to Uche Maduagwu, quoting him right, what he made and the video he posted yesterday, say seeing Mr. Ibu in the hospital bill, I mean, hospital bed, he cried. Say him cry. It's because for him to cry, you go know say the man never still dey okay. Na drama like this, drama dey happen for inside social media on top of money. God forbid. Poverty. Nto. I no go even say poverty. If I call poverty, no be poverty. You get people wey be say they no get shishi, but they get sense. Yes, because I dey always talk and say, whom God have given brain, sense is always expected. Because if Baba God dey give you brain and you no get sense, that means say your own, e don dabaru. Make I go read wetin this Nollywood actress been drop for us so before we go chook mouth finally on top of inside this one. Let's see. All right, oh, for inside the news and inside the update as we take see am. Na this Nollywood actress wey be Doris Ogala, na im wrote this one, said, Jasmine and Ibu sons arrested at Alagbon police station. They are detained there. Na so e take put am first. Then, in continuation to that particular post, so because e no end there at all, at all, na she come also wrote and said, Ibu's wife alleged that Jasmine moved 300 million out of the account. Ibu's wife allegedly wanted them to buy her new house from the money contributed so far from Ibu's treatment. That's why she arrested Jasmine. But investigation states that the money contributed so far is not even up to 300 million naira. Na wow! Hey, hey, hey! Even me wey dey here, I join shout, na wow! Oh! All right, all my correct people, una don hear that one oh, from the horse's mouth. Na like this, na we see am oh. Many, many, many social media don carry am oh, platforms don carry am oh, Gistlover don carry am oh. Everybody don post am. Say yes, Jasmine and Mr. Ibu's son, they don dey ekelebe hand. Who know how dem dey feel and wetin dem dey pass through there right now? Una see why I dey always talk say, whom brain is given, sense is expected. Baba God go give you a whole brain for your head. You no know wetin sense be. You no know how to utilize it. Imagine, Mr. Ibu still dey hospital, dey battle for im health. Many Nigerians dey outside there, dey cry, dey pray. Every night dem go put Mr. Ibu for prayer. But the main family, hey, wahala. Wey suppose dey even carry their two nails, grab am for ground, dey go church, dey pray every day, say make Baba God do am for them, make Mr. Ibu come out. Na dem still carry themselves dey do play play, dey act Nollywood movie for us. In fact, this one na real movie o. I call am movie. Na dem dey give us show for social media. Kai, it's a pity. Make Baba God dem no allow us fall a victim of anything wey go be say people go say na wa o, tofiakpa. Because this one na wetin we dey call tofiakpa. Tofiakpa. Eh? Mr. Ibu, a legend wey dey there, people dey. So now una wan make people feel say all the money wey dem contribute, say dem na, in fact, na mumu dem be. Na mumu dem be. Dem no get problem wey dem go solve for their families. Imagine this country wey dey like this right now, everybody dey look for food to chop, to buy garri sef, to soak for water drink na wahala. You wey comot am from your pocket because you have that human sympathy. You felt so bad to see this man that dey give us entertainment, lie down for hospital dey cry. Now you say, "No, let me do it. This is a humanitarian service. Doing it, God will bless you." Now you comot go give. Now family member come dey carry themselves dey do onyokomita. Dey do checheche for inside social media. Anyway, I no get plenty to talk o, but I still dey pray make God give Baba Mr. Ibu good health. Make this man recover from this thing, because this one alone, e fit put this man into another wahala. If this man come to hear about this, I make one video the other day say, make God no allow me make this man hear say all this drama dey happen for social media, because this one alone fit trigger his health situation and e go worsen. God forbid, make e no happen like that. Oh yeah, make I go read how people take react on top of inside this one, because no be only me go chook mouth. Make we see how people take chook mouth for inside this matter. Make you see how e be. Bam. All right, so this one dey come from Ogenemi Jane Paraslet. He said, "I like this family, nobody dey shame. I like this family, nobody dey shame." He come put a laughing emoji. Honestly, nobody dey shame, my sister. Nobody get shame. Their shame, they don sell am for market. Na who buy am, na him go suffer am. It is well. All right, so for inside this one, na Sandra Blossom na him wrote say, "Assumption, assumption, assumption. This country is always assuming things. Let's keep our finger crossed, sha, until the news is confirmed. I see no reason bringing it to media." Are you sure? Anyway, nothing wey dem do for backyard wey no dey come out for frontage o, because e na social media. As far as you be celebrity, na so e be. So Pearly Joe say, "I always thought na only Mohbad family get issue, but clearly this family own is in multiple folds." Una hear? Wow. And the Prime Gabriel say Mr. Ibu should just will his property to orphanage homes. Hey! Ewo, Chineke kwala. And another one dey come from Isiaka A. Adeza. He said, "Person dey hospital, this one dey drag money. Which kind life be this now? May God guide and direct us to be able to put together a family that we and every other people around will be proud of." Amen o, amen o, and a resounding amen to this particular prayer, because na like that na e suppose be. Then we get another one coming from one Jenny Smith wey say, "These people no get shame. Money contributed from Mr. Ibu dey cause problem. Na wow, like this na people no go, like this people no go contribute again." One Christian Rose say, "Hey, problem no come too much like this. E too much, my brother. E too much. E too much. In fact, the one wey e take too much, e pass something else." Then finally, be like say na here I go go drop am o, make I read this one comot for here. One Sheni Rose say, "Inside this family and Mohbad family, I no know who useless pass." One Shu Nyori said, "The way a man lay his bed, so shall he lie in it. Na old age dem dey know man wey put im family in order from young age." My brother, na correct talk na you talk there. But anyway, I am not here to blame anybody. Make I go rest my case on top of inside this one. My correct people, na like that na e take be o. My brother wey write am last, the last one na him talk am. As man take lay him bed, na so e go lie on it. A sị nkụ mmadụ kpara n'ọkọchị ka ọ na-anya n'udu mmiri, meaning that firewood wey you gather for dry season, na you go use when rainy season go come. Na here I go go close my mouth for on top of inside this one. But my contributor be say, make Baba God heal Mr. Ibu, make Mr. Ibu get back to his feet. That one na be my prayer. Until I come again, make I drop my microphone here. Una thank you. Una bye bye for now.